Ok, tuni pen, tuni Lai Siangtho kikup dih, Lai Siangtho sim dih pen Sawltak a lian 1 maw. Ok. Kha Siangtho kikham. Lawm Theophilus aw, lai ka hong gelh masakna sungah Jesu in nasep a kipat tunga kipanin vantungah amah a kilak toh hun ciang dong a thuhilhna le a septe khempeuh cingtakin ka gelh hi. Ama sawltak dingin a teelsa mite Kha Siangtho tungtawnin thu a vaikhak khit ciangin vantungah amah kilato hi. Ama sih khit zawh ni 40 sung amaute tungah tamveipi kilanga, amah a nungta taktak ahihna teltakin a kithei ahi hi. Amaute in amah mu uh a, Pasian ukna thu amaute tungah a gen hi. Amaute tawh a omkhawm laitakin amah in amaute kiangah, Jerusalem khua panin paikhia kei unla, note kiangah ka hong gensa ka Pa hong kamciam thu na ngak un. Tua leh hih vantung a kahtoh ma a gen maw? Tua leh note khempeuh pai unla, leimong dongah keimah i tetti na hi un a cih pen Pasian in a gen kik ding a ngaksak maw? Like, ka gen matengin paikhia kei un a ci dan a hia leh? Aman, kei ka va pai ding hi na, a hianga i note a dia huhpa, aman i kei va pai hi, amah hong pai thei pan ding ci ciang maw, Kha Siangtho. Tuang tun matengin, tuang tun matengin hian na ngak un a ci e. Tua thu a gen kik e. Tua hi leh Pa, Tapa, Kha Siangtho nasepna pen three being one ahi ve maw? Ya, i telna dan maw, tu i telna dan ahih leh. Tua hi leh Jesu a om nawn loh khit ciang Kha Siangtho in na sem pah thei lo maw leh? You know? I mean, sem pah dih e, a hiang aman sawl le bang ci leh Pasian kiang pan ahih kul e. Authority, lei pan authority a piak phot kul e. Na theihna Jesu pen Gethsemane huan a thu a nget lai zong a taktak a Pa aw. Aman pen a tak a Jesu in pen a thuak zo lo hi lo ahi ve, ahih kei leh Pasian lo tawh ahi thei lo hi lo ahi ve. A hiang amau a tungah a high authority a nei khat peuh pen a zahtakna lahna ci dia maw, unity a lahna ci dia maw? Tua dan a phalna la den e a tung siah pan maw, hih pheng vet lo e. You know? Yeah, I see. Johan in tui sungah mite phum a, ahi zongin a sawt loin Pasian in Kha Siangtho tawh note hong kidimsak ding hi, ci-in thu a pia hi. Van kahna. Wait, Johan sungah van kah nai lo a? Kah nai lo hi ve. Oh, Sawltak a hong zom pan dan ahi ve maw taw? A hiang Johan le Sawltak a at kibang lo hi maw? Johan pen a at John ci leng maw? A hiang Sawltak a at pen Luka hi maw? Wait. A bang dia van kahna tawh hong zom a leh? I don't know. Luka. Luka zong a last a van kahna om hi ve aw. Johan a om lo hi ci leng aw sanggam. He, Johan a om lo, tua hang a hong zom a hia leh hong ci kha in a hiang nang a at kibang lo ci leh na cih ciang a lah, you know? Yeah. A at a kibat loh hang a lai a zom mai tam ci pong wa. Mete, kibang, a kibat loh hang a lai a kizom ta kibang pat hi mete. Okay. Sim tawng ei. Van kahna. Tua bangin Jesu tawh a omkhawm laitakun sawltakte in Jesu kiangah, Topa aw, tu tungin Israel minamte tungah ukna aana na pia kik ding hiam? Ci-in a dot ciangin, a dot uh ciangin, Jesu in, Ka Pa in ama thu tawh a sehsa hun le nite cik ciangin hong tung ding cih thu note theih ding thu hi lo hi. Hihte in pen leitung thu a dong ci leng maw, ukna aana. Jesu in pen thei gige napi in vantung thu tawh dawng se mete. Na khawl lo. Leitung thu dong a hiang Jesu in ukna tawh hong tuah kik ding hun mah dong hi lo maw leh? Tun a thu dan ah pen Israel te kumpi dia, Jew mite kumpi dia Jesu a suak dan ahi ve maw? A ianga amah van kahta ding aih cianga amau i ngaihsutna pen kumpi om nawn lo di, suak di ai ve. Tua aih cianga nang tangin ah leitungah hong uk ding. Na khua lo, tu tungin Israel minamte tungah ukna aana na pia kik ding hiam, i si. Nang om nawn lo ding aih ciah Israel-te tungah ukna na pia ding hiam, a ci tawh kibang sa e ken. Tua pen leitungah a uk kumpi dinga ken a tuat e. A iang Jesu in a gen cianga ka Pa in ama thu tawh a sehsa hun le nite, cik ciangin hong tung ding cih thute, note theih ding thu hi lo hi, vantung thu hi leuleu ve. Vana ukna thu. Nang tua dan ngaihsun kha se lo maw? Nang nong gen cianga bel, aw, i mah ve cih dana ngaihsun panin tua mah ve ka ngaihsutna bel. I nungzui ten pen Jesu pai tung ta dei cianga dah lua uh cia bang hun cia nang pai kik di cia a na dong khol dan hin. A iang tua pen no i theih ding hi lo hi cia a dawng dana a ngaihsun ziau e ken maw? Ama pai kik na di dong hi le Israel tungah ukna aana pia kik ci e. Tua ci mawk aih cianga ka cihna. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khuasung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leimong dongin note in keima thu na gen ding uh hi, ci-in a dawng hi. Hih thu a gen khit ciangin amaute muh tangpi mahin vanah Jesu kilato a, meipi in liah ahih manin amah mu thei nawn lo uh hi. Tua bangin Jesu a kilaktoh ciangin amaute in vantung lam en enin a om laitakun amaute kiangah puanpak a silh mi nih hong ding vat a, Galilee mite aw, bang hangin vantung lam enin ding niloh na hi uh hiam? Note kiang panin vantungah a kilato hih Jesu pen vantungah a paitoh na muh uh bang tektek mahin khatvei hong paisuk kik ding hi, a ci uh hi. Jesu hong pai kik ciang vanlaizangah hong om ding a cih hi teng pana a gen ahi ve le maw? Hong pai kik ding na a confirm dan hi. Tua New Thought ka cihcih ten amau Jesu pen nih vei hong pai ding ci pen hong pai kik dan a hong sim pia maw deuh. A vantung a cih mahmah zong hiah i conscious hi, i lungsim sung hi ci. Ya. Hi tengah a pai dan di zong a lian e, a man lo, a theory a man lo lam kithei pah lian e, hi na, hong pai hi dan lian a hong pai di. Yeah. Okay. Judas a laih ding pa kiteel. Tua ciangin Jerusalem pan tailang bang a kigamla tua Olive mual tung panin Jerusalem ah sawltakte a ciah kik uh hi. Jerusalem a tun uh ciangin amau teng Peter, Johan, James le Andrew, Philip le Thomas, Bartholomew le Matthai, Alphaeus tapa James, Simon gamkhualpa le James tapa Judas a tunna uh inn dei-ah a kahto uh hi. Hih sungah pen Bartholomew le Mahte thu hong kigen lo kei mate. Gen lo kei mah. Andrew pel tawmtawm pa Philip. Philip pa le lai maw, Philip a ngam zel. James, Simon gamkhualpa zong thei khol kha ngei maw? Om le lo mate. Simon Peter bek. Simon Peter bek kigen. Jesu in a itpa a cih pen Johan mah hi ding a um maw nang? Ai ke lei hi a kigen gen lo. Muang mawh pian ka he ci pang. Johan sungah a cia. Hi nai a hi teng, hi teng khempeuh pen Jesu a itpa keimah in la ka ciamteh hi a cia. Tua bel hi mai ve. A bang dia na hi midang dia ngaihsun nei ta. Thei ta lo. Ei, nu leu. Okay, okay. Numeite, Jesu nu Mary le Jesu naute tawh thu ngen khawm dingin a kikhawm zelzel uh hi. Numeite ci maw? So cute. Numeite mah thungetna hat kawikawi dan hi, mu tawh hua hun tek pan. Yeah. A dan a. Tua khit a sawt loin thu um mi 120 bang a kikhop khawm laitakun Peter hong dingin thu hong gen a, Lawmte aw, Jesu a mante lam a lak Judah thu Kha Siangtho in David kam panin a genkholhna Lai Siangtho sung thu a tun ding kisam hi. Judah pen eite tawh na a sem khawm dingin a kitelkhia ahih manin eite pawlmi ahi hi. Judah si nai lo maw le hi tengah. Si khin ta e, amah om nawn lo ahih cianga. Judah a sihna pen i simkha hia le ka simkhakna a cian kei veng aw. Ven simkha ngel di ve hang a yang cian kei tak ding nu leu. Ya, a kigui awk mah a ya. Kigui awk hi ve. Sawltak in hong gen pan ahihna mel maw, Mate, Marku, Luka, Johan sungah cian vet keng i sim lakah maw. Sim beh, sim sawm ni maw. Tu-in hih mipa in a gitloh gamtatna thamanin a ngah sum tawh amah in lo khat lei a. Aw, tu na gen pan ahi ve le sanggam. Lawp si hang e. Tua lo sungah kia in a si hi, kigui awk hi lo ahi ve le. Amah kia in si. He, kikhuk balbal hi di ahi ve. No, mah ko ai no. Kikhuk balbal ci zong ko ken ci. With the payment he received for his wickedness, Judas bought a field. There he fell headlong. Headlong, ci. He fell mah ci maw? His body burst open and all his intestines spilled out. Oh, wow. Mauh liat ciah le yuih. Headlong. Kikoi awk lo dan e sanggam aw. Kuang gen hi di hiam? Ken kigui awk a a za hi a maw? A video sungah tua dan maw le, koi pan a i za kei ta. Ken bel thugenna ka za hi ven. Okay. Amah kitamzana ci. Amah kitamzana a sungkua khempeuh kitheh kek hi. Wow. Yes, said like that. Jerusalem khua sunga teng mi khempeuh in hih thu za uh a, amau pau in tua lo pen Akeldama ci uh hi. Akeldama a khiatna in mithahna lo a cihna ahi hi. Bang hang hiam cih leh Late laibu sungah ama tenna mun gamdai henla tua munah kuamah teng kei hen kici a, tua banah ama nasep midang khat in sem ta hen ci-in kigelh hi. Tua ahih ciangin Topa Jesu thawhkikna thu tehci pangin a hong genpih dingin Judah tangin mi khat i lak ding kisam hi. Peter mah hi ei maw a pankhia? Siapipa. Of course, amah a za a Pasian pia mawk, Jesu in pia mawk hi ven. Tua mipa pen Johan tuiphum kipat huna kipanin Jesu vanah a kilak toh hun ciang dong Jesu nasepna khempeuh ah eite tawh a omkhawm mi khat ahih ding kisam hi a ci hi. Cihtakna. So, a qualification, bang ai ta, bang tan hi ding cih pen Peter mah in khensat hi. Okay. Tua ciangin amaute in Joseph min dang nih a nei, Barsabas le Justus zong a kicipa le Matthias a pulak uh hi. Aw, mi thum mai vela maw? Na cian hia, cian thei mah sing. Cian mah. Mi thum mah hia le? Mi nih. Sang kau. So, Joseph a kici a dang min nih nei lai ci mah. A khatna Barsabas le what was the next? Justus, Justus. Justus, tua pen Joseph in min tua te zong nei lai. Tua le Matthias. Matthias maw, Matthias. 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 Oi ma ve mate. Okay. Lungdam. You're welcome. Tua ciangin amaute in thu ngen uh a, mihing khempeuh lungsim sung thu a thei Topa aw, ama om nadingin a kilawm munah a om dingin sawltak nasep panin a hong paisan Judas tang dingin hih mi nih sung panin na teel penpen hong hilh in, a ci uh hi. Tua ciangin a teel nadingun lai aisan uh a, Matthias in ngah ahih manin sawltak 11-te tawh a kisim khawm pah hi. Lai aisan ci mate. Tua pen koi ci dan ahi tam. Ei zong tu bang hun cianga gentehna mi nih, San Nu le Lun Leuh pastor i kiteel bang hileh. Topa, hih tengah na tanu mi nih om hi, na deih hong pia in ci ding inah lai aisan di, a ngah peuhpeuh hih toh kul di, hih toh leng zong sian pi tam maw taw. I know, right? Yo, lamdang pian e. Lai aisan ci mai maw taw. A yang, a deihna lai aisan a cihna munah i amau hun lai dan a thei leh a original a gennate Manglai a zong lai aisan mah maw. Oh, na khawl pak aw maw, lai aisan. Then they cast lots, and the lot fell in the, yeah, lots ci ven, lots pen bang e a leh. The lot fell to Matthias. Ka sim khak masak lai bel lamdang sa pian mah kai ve, lai aisan ci mai ciang. Lai aisan. Lamdang pian ei maw. Tu bang hunah i aisan lo ding kici tangtang ci leng maw. Tuate bang hi leh. Tuate zong bel tak bel kibang, bel kibang taktak sa ken aisanna bel a tuam kikhat hi, hi in maw. A yang gentehna inah a danglam hi a Pasian gen bilbel lo ei tam a ci ka hi maw. Tua lai kia le thu khat leuleu a bel amah thu i nget cianga Pasian aw a kiza pah valval hi khol lo thei e maw. Aya amau lah sung phiat kul ta e. Mipi teng tawh aih cianga voting system dan hi lo dia. Hi Mangpau a ka et le bel, i Mangpau a dang khat a mention lots a khiatna pen auction ci e maw. Leilan tin dan pian e. Voting system dan pian mah ai ve. Voting system. En zong bel tua dan pian a kizang ai ve. Hi mai ve. Ya, a yang ei a dinga pen lai aisan hi ziau maw. Manta. Sawltak, man baih si hang e, a lian khat. Ya. Sawltak a lian 2, Kha Siangtho hong paina. Pentecost ni hong tun ciangin Jesu a um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi. Tua laitakin huihpi nung bangin huging khat hong tung vat a, amaute kikhopna inn sung khempeuh hong dim hi. Kha Siangtho kibuakna. Zani ka Bible study vah siapa na gen bel maw. A taktak pen Kha Siangtho kibua cih ding hi loin Kha Siangtho nasepna hi ci e maw. Kha Siangtho pen i sungah hong tung khinin amah hong kibuasuk vau hi lo ci e. Tu hun ciang maw. Tua hi cianga a khial valval bel hi kei uh e maw. A yang i pau dan pen Kha Siangtho nasepna ci leng ahi zaw tam maw hong ci a. Hi na khat nei tua bel i cawnya cipak ni tun ka gen nop pen Kha Siangtho hong kibuak kik ding ci mah ci tantan. Spiritual wave suak ve, spiritual wave, a third wave nunga na mention e uno. Tua pen a koi dante a spiritual wave ai tam tun mi pawlkhat ten hi sanggampa Charlie Kirk a sihna pen spiritual wave nam khat a gen a maw. A kipatna i thei ci e. Hi ci nai lo ai maw. A kipatna hi thei ci ai maw. A yang i khanlawhna cih pen mun khat a piang thei lele, gentehna in ah Shalom pawlpi tungah piang thei lele. Ai ke Charlotte khuabup sungah zong piang thei lele. A yang tua pen ong kikuku in gam tampi ong bat ciangah a waves khat a amau sim e. Oh, okay. Mun khat a piang bek hi lo maw. Hi lo in ah ong kiku ding e. Ya. Bang mun, Australia zong piang, USA zong piang tua mah dan a, a Kha Siangtho nasepna zong kibang in ah, ya, i Kawlgam khawng ah zong piang ding e. Ong kikuku e. Ya, stop. Tua laitakin huihpi nung bangin huging khat hong tung vat a, amaute kikhopna a kibuasuk dan mah ai ve mite unu hi teng bangah. Tua hun lai a kibua e, a yang tun ong kibua nawn lo bang ci le Kha Siangtho kipia ta, ei kiang a piang ta, ta kibua beh mah lo. Oh, okay. Mai ve maw, siapa. Amaute kikhopna inn sung khempeuh hong dim hi. Tua ciangin lei tawh a kibang meikuang bang pian amaute lakah hong kithehthang a, tuate in mi khempeuh sukha kim hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in minam dangte pau tawh amaute a pau theisak hi. Tua laitakin biakna pawi sim dingin gam tuamtuam panin a hong pai Jew mi biakna a kat mi tampi tak Jerusalem khua sungah a om uh hi. Tua le Jerusalem biakinnpi maw a omna uh na khawl dih. Innsung sang khat ah ci dan hi lo maw, Jerusalem biakinnpi hi ci e. Mun khat ah kikhawm ci zia uh e la maw. Ya, biakinn hi ngiat lo. Pawi sim ding ci uh ahih cianga. Ya, tua pawi sim dia bel a biakinn ah pai ding hi lo maw. Tua nan lo maw. Jerusalem khua sungah a om uh hi, hi mai. Hih huging a zak uh ciangin mihon tampi tak hong kikhawm uh a, hih Jesu a um mite thugen pen amau pau ciat in za uh ahih manin lamdang a sa mahmah uh hi. Amaute in hih thu lamdang sa mahmah uh ahih manin, hih thugen mite pen Galilee mi vive hi lo ahi hiam? Tua hi napi-in bang hangin amaute thugen pen eima pau ciat in za i hi hiam? Eite pen Persia gam, Media gam, Elam gam, Mesopotamia gam, Judea gam, Cappadocia gam, Pontus gam, Asia gam, Phrygia gam, Pamphylia gam, Egypt gam le Cyrene khuapi gei-a om Libya gamte pan i hi a, pawlkhatte Rome gam pan i hi hi. Gam tamte hi. Tua e, kum khat ah khat vei a nei hi sa mai ta maw. Mun tuamtuam pan kisuk dan uh ahi ve. Thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 11, le nih, le thum. Gam sawm le gam thum. Tua laitak pen Rome ukna nuai ahi lai hia? Hi lai, hi lai maw. Tua le nasiate un cei mite hi teng a uk ding zong. Jew mite le Gentile mi Jew biakna a zuite i hi a, pawlkhatte pen Crete gam le Arabia gam pan i hi hi. Tua bang hi napi-in Pasian sepna lamdang liante a kigenna eima pau ciatin i za hi, a ci uh hi. Amaute in lamdang sa-in lungmang mahmah uh a, a bangci thu ahi hiam ci-in khat le khat a kidong uh hi. Ahi zongin mi pawlkhatte in hih Jesu a umte simmawh bawl uh a, zukham ahi uh hi ci-in a zahko uh hi. Pentecost ni-a Peter thugenna. Tua ciangin sawltak 11te tawh a omkhawm Peter hong dingto in mihonte tungah nakpi takin thu hong gen a, ka mipi ahi Jew mite le Jerusalem khua sunga om mi khempeuhte aw, hih thupiang hong gen ding ka hih manin limtakin na ngai un. Tuhun pen zingsang nai 9 hi pan ahih manin note ngaihsut bangin hih mite zukham hi lo hi. Hih thupiang pen bang e? Ong kiphut thei masa hi a ci. Thuman veve, Pasian i thuman lamah dinhuai ei mata. Tua hi ve ci, hai veve, ming pen a kihai gai hi, a yang hai veve, Pasian thu a hai ni a ci tua hi ve. I haina kibang lo bek hai gai bek a. I kipilsak hai bek a, i haina hai gai. Peter in proof to cih khit nungsang thuman a deih e, thuman a pulak nuam e. Tua ama thuman pulakna pen Pasian thu na hi ci ciat ahi cia hampha lua maw. Which is good. Hih thupiang pen kamsang Joel in a gensa thu hi a, tua sungah Pasian in hih bangin gen hi, ni tawp ni ciangin mi khempeuh tungah ka kha ka sung ding a, na tanute uh le na tapate un keima thu tangko ding uh hi. Na tangvalte un mang mu ding uh a, na putekte un mang man ding uh hi. Tua ni ciangin ka nasem numeite le ka nasem pasalte tung nangawnah ka kha ka sung ding a, amaute in keima thu gen ding uh hi. Tua ciangin vantung le leitungah hilhkholhna lim le na lamdang ka bawl ding hi. Sisan ka luansakna, meikatna le meikhu sahpi hong om ding hi. Tua Joel in a gen pen tua ni-a thupiang thu ahi na. Tua hileh bang hang hih teng tawh kizom a leh vantung le leitung hilhkholhna lim na lamdang ka bawl ding hi. Sisan kiluansakna, meikatna le meikhu sahpi hong om ding a cih pen. Joel genna a khoh hi lo maw tua pen? A khoh hi napi in tua ni-a a piang pah ding thu maw leh a ci e. Aw, tua hun lai a tua dan a piang dan hi ding ei ve, en ve. Vanpi ong dena a genna dan a lei tawh kibang cihna mun mah tua ciang i huihpi dan ong nung cihna mun mah. Aw, huging maw? Tua hun lai a. A mun a om lo hi ciang a, a taktak i theih loh manin tua ci tak pi ding e. Topa ni a lian thupi ni hong tun ma-in ni hong mialin kha sisan hong bang ding hi. Ahi zongin Topa tungah huhna a ngen khempeuh in hotkhiatna ngah ding uh hi, ci-in kigelh hi. Ci-in a kigelh hi. Ka mipi Israel-te aw, hih ka thugenna ngai un. Nazareth khuami Jesu tungtawnin Pasian in lim le na lamdangte bawlin na hong sem ahih manin, Jesu pen Pasian sawl nasem ahihna teltakin na thei uh hi. Hih thu pen note lakah a piang thu ahih manin nomau mahmah in na thei uh hi. Pasian in thu ama theihkholhna le ama geelna tawh kizui-in note khut sungah tua Jesu a hong piak ding a ngaihsutsa hi a, note in singlamteh tungah khai-in migilote khut tawh amah na that uh hi. Ahi zongin Pasian in misite lak panin amah hingkiksak a, sihna in amah lencip zo lo ahih manin sihna hanga gimna panin amah a suaktasak hi. Bang hang hiam cih leh David in ama thu a genna ah, Topa ka maingat tawntung a, ka taklamah amah om ahih manin lungkhamna ka thuak kei ding hi. Tua ahih manin ka lungdam a, kei ka nuam hi. A si thei mihing ka hih lel hangin lungmuang takin ka om ding hi. Bang hang hiam cih leh misite gamah kei nong nusiacip kei ding a, na nasem keimah muatna nong thuaksak kei ding hi. A buppi muat man lo. Aw, ni li ni a muat khin ta ci mah ai maw, ni thum ni a kithosak. Aw, aw, i mah vimiti. Ni li ni a pumpi uih ta. Muat ta ci nai maw, ni li ni a pumpi uih ta. Muat man lo, ni thum a mah tho uih ta. Ai mah a ve ngaihsun kha ngei tu ngei tua mah. Nangmah in nuntakna lampi na hong lak khin a, nong ompihna tawh kei nong lungdamsak hi, ci hi. Sanggamte aw, note theih dingin i pupi David thu a teltakin kong gen ding hi. Amah si-in kivui a, a han zong tu mahmah in eite kiangah om lai hi. David pen kamsang hi a, ama tunga Pasian thuciam a thei hi. Ama suante khat amah bangtek mahin kumpi in a bawl nading Pasian in thu a ciam hi. Pasian in a sep ding thu David in mukhol ahih manin misite gam sungah amah kinusia lo a, a sa a muat kei hi, ci-in a gen ciangin Khrih thawhkik nading thu a gengen ahi hi, na cih dan ahi mah ve leh. Pasian in sihna panin hih Jesu hingkik sak a, kote khempeuh pen hih thu a thei teci vive ka hi uh hi. Amah in Pasian taklamah omna dongin liatna ngah a, ama tungah Pasian in a ciamsa Kha Siangtho zong a ngah khin hi. Tulaitaka na muh na zak uh nate pen kote tungah a hong piak tua Kha Siangtho ahi hi. David pen vantungah a kahtoh loh hangin amah in, Topa in keima Topa kiangah, na khe nuai-ah na galte kong koihsak matengin ka taklamah na tu in, ci-in gen hi, ci hi. Wait, koici a taklamah tu, vantungah kahto lo? I know, right? Zan lam pen ka tel hi aw, na sim le confuse. David pen vantungah a kahtoh loh hangin amah in, tun ama thugen maw. Topa in keima Topa kiangah, Jesu in Pasian kiang suak ve. Idea. Na khe nuai-ah na galte kong koihsak matengin ka taklamah na tu in. Na khe nuai-ah, it's okay. Topa in keima Topa kiangah na khe nuai-ah na galte kong koihsak matengin ka taklamah na tu in, ci-in gen hi, ci hi. Jesu kiangah ci kipak ni maw? Okay. Pasian Jesu kiangah na galte na khe nuai-ah kong koihsak matengin ka taklamah na tu phot in. So, a gal do pen Pasian hi zaw hi ve le. Pasian lo kua hi dia na cih ciang. Pasian hi zaw hi ve na cih ciang. Jesu ding dan a ken na tuah dan maw? I kei ka ngaihsut dan a Topa in keima Topa kiangah ci mah mede. So, Topa in, David in a gen dan a ve, Topa in keima Topa, Topa in a cih pen Pasian in. Pasian in keima Topa Jesu kiangah maw. Na galte na khe nuai-ah ka koih dongin ka taklamah na tu in, a ci hi ei mah na le. Tua ciangah, a gal a do pen Pasian hi. Jesu hi lo. Tua a cih khit ciang pen bang kici ta nuai-ah a limlim in sim suak ve. Tua hi ciangin, tua hi ciangin singlamteh tungah na thah uh hih Jesu pen Pasian in Topa le Khrist in a bawl khitna thu Israel mi khempeuh in teltakin thei ta un, a ci hi. Ya, na cih dan pian mah hi la kilawm mah. Tua le hih tengah pen Pasian khempeuh a za kibang cih zong prove ai tam maw? Topa in keima Topa, Topa tuaktuak e a nih bua maw? Tua cianga Lai Siangtho sung mah zong galzawhna pen Topa ahi, kua Topa ci gen lo e. It's either Pasian, Jesu, Kha Siangtho. Jesu hi, Jesu ahi, Pasian ahi ci lo in Topa ci ziau e maw? Hih teng original khong a i sim a le bel Jehovah ahi ei te le na theihna ta dan a word Elohim cih khong, Adonai a tuamtuam nei sak reng maw? Tuate khong om tam bel thei lo maw? Oh ya, hi mah hi ve maw? En a zo lai a i sim hi pan ei cianga. Toi lai lua maw? Amaute in hih thu a zak uh ciangin a lungsim uh nakpi in, a lungsim uh nakpi takin sukha a, Peter le sawltak dangte kiangah, "Sanggamte aw, bangci gamtat ding ka hi uh hiam?" ci-in a dong uh hi. Amaute in hih thu a zak uh ciangin a lungsim uh nakpi takin sukha a, Peter le sawltak dangte kiangah, "Sanggamte aw, bangci gamtat ding ka hi uh hiam?" ci-in a dong uh hi. Bang a hia leh a lungsim a sukha pen? Tua amau pen David pen a pupi uh ahi ve, a zahtak mahmah uh ahi ve. Ahi na. Tua le, tua a zahtak mahmah a pupi in Jesu pen Topa a ci. Jesu pen, a pupi in a genna, a cih ma a thugenna sungah Topa in keima Topa kiangah cin a pupi nangawn in Jesu pen Topa a na cihna pen aman proof to e. Peter in hong proof e, mipite lakah. I pupi David in Topa a cih nangawn in, a cih pa in tua na thah uh Jesu pen i pupi in ka Topa kiangah amah kuda in ka Topa ci lai in en that a ci nuam ahi ve maw, indirect way a. En that lai i hih leh ngaihsun un a ci e. Tua ciang a lungsim uh khoih kha lua e. I see. Make sense na? Okay. Tua ciangin Peter in amaute kiangah, "Na mawhna uh kisik unla, na mawhna uh hong kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat un. Tua hileh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ama kamciamna pen note tung, na suan na khakte uh tung le gamlapi-a om mi khempeuh, i Topa Pasian in a sap mi khempeuh tungah a hong bawl ahi hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin Peter in amaute tungah thu tampi gen thuahin hanthawn a, "Hih migilote gimthuak ding na tuah khak loh nadingun nomau mahin na suahtak nading uh lampi zong ciat un," a ci hi. Mi tampi in ama thugen umin tui kiphum uh a, tua ni-in mihing 3000 bang kibehlap uh hi. Wow. Amaute in sawltakte tung panin thu sinin amaute tawh kikhawl uh a, amaute tawh an nekhawmin thu zong a ngenkhawm uh hi. Thu umte lakah nuntak zia. Sawltakte in lim le na lamdang tampi bawl uh a, mi khempeuh in lamdang sa mahmah uh hi. Thu um khempeuh kikhawlin omkhawm uh a, a neihsate uh zong a neikhawm uh hi. Amaute in a neih a lam teng uh zuak uh a, a sumte pen amau kisapna tawh kizui-in amaute lakah a hawm uh hi. Biakinn vai si e le. Nisimin biakinn ah, aw, biakinn ah ci mai. Biakinn ah kikhawm uh a, a innte uh ah an nekhawmin lungdamna le kiniamkhiatna tawh a ne ciat uh hi. Lungdamna le kiniamkhiatna. Ki-it liailiai. Tua hang a lawm, mun dang pai sawm nawn lo uh e maw. Pasian phat uh a, khat le khat thupha kideihsakin a om uh hi. Pasian in nisimin hotkhiatna a ngah mi kibehlapsak tawntung hi. Ci ei le man ta hang e.